Ырӑ вӑхӑт тӗлне, хаклӑ телекуракансем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Акӑ мӗн ҫинчен сире паян пӗлтерӗпӗр. Хӗрӳ тапхӑр вырма пырать. Республикӑри хуҫалӑхсем пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 50 000 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Хула умӗнчи чивӗҫсемшӗн хӑйсен ӗҫӗпе хулана аталантаракансем Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни ята тивӗҫрӗҫ. Пӗр хуларан тепӗр хулана троллейбуспа Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар урамӗсенче мӑйракасӑр троллейбус яма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта промышленноҫ лапамӗсем ҫителӗклӗ, мӗнпур коммуникаци ал айӗнче. Ҫавна кура тухӑҫлӑ ӗҫлекен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ производство линийӗсем хута каяҫҫӗ. Ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Халӑхӑн пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатасси хула администрацийӗн тӗп тивӗҫӗ. Кун пирки кӑҫалхи ҫур ҫулти кӑтартӑва пӗтӗмлетнӗ май калаҫрӗҫ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне предприятисенче калӑпласа кӑларакан тавар калӑпӑшӗ 14 миллиард тенкӗпе танлашать. Муниципалитет 3 миллиард тенкӗлӗх инвестици явӑҫтарнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫурт-йӗр программисене пурнӑҫа кӗртессипе кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. 2017-мӗш ҫулта спутник хулара социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене пурнӑҫлама 1 миллиард та 392 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 37% ытларах. Ҫул-йӗр сарма тата юсаса ҫӗнетме те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Тасалӑх, сывлӑх никӗсӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хулана тирпей-илем кӗртессипе тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Ольга Чепрасова тӑватӑ ҫулта хулара тирпей-илем кӗртес ӗҫсене вӗҫлеме шантарчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ мӗнпур ыйтусене пурнӑҫа кӗртиччен халӑх сӗнӗвне шута илмеллине каларӗ. Тырпул шӑпи ҫанталӑкран нумай килет. Хӑш чухне хӑватлӑ техника та хресчен кунне кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлеме хатӗрри те пулӑшмасть. Ҫавӑнпа та ырӑ ҫанталӑк ҫӗр ҫыннин пулӑшуҫи. Унпа туллин усӑ курмалла. Канаш тата Йӗпреҫ районӗнче вырма ӗҫӗ мӗнле пырать? Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов уй-хирти лару-тӑрупа паллашрӗ. Комбайнсем ирхи сывлӑм типсенех вырмана тухаҫҫӗ. Ҫанталӑк аван чухне уй карапӗсем тӗттӗмленичченех хирте ӗҫлеҫҫӗ. Хӑш-пӗр культурӑсене ҫапма каҫхи сывлӑм та чӑрмантармасть. Ҫӗнӗ техникӑпа усӑ курни ӗҫ хӑвӑртлӑхӗпе танах тыр-пул тупӑшне те витӗм кӳрет. Кӑҫал тӑтӑшах ҫумӑр ҫуни ҫӗр ӗҫченӗсене пысӑк ҫухату кӳчӗ. Тухӑҫ палӑртнинчен те сахалрах. Ҫавӑнпа та хуҫалӑхсем уяр ҫанталӑкпа усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи кун камӑн вот хуҫалӑхсенче сушилкӑсем ҫук ӗнтӗ, типӗтмелли агрегатсем, вӗсем пурте Чувашхлебопродукт предприяти пур, продовольственный фонд Чӑваш Республикин. Ҫак предприятисене тырӑсене сдавать тума пулать. Типӗтнӗшӗн, тасатнӑшӑн, понятно, ставкисем пур унта, пӑртак укҫине себестоимость тепӗр тепӗр пӑртак хакланать, но хамӑрӑн сушилкӑсем пулмасан паянхи кун кӗркунне ҫитнӗ эпир иртенемепӗр уже. Пирӗн ҫак предприятисене тырра сдавать тума тӑрӑшмалла. Паянхи кун тӗлне республикӑри хуҫалӑхсем пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 50 000 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 29 центнерпа танлашать. Вӑрнар, Ҫӗрпӳ районӗсенче тухӑҫ ыттисенчен пысӑкрах, 35 центнер. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Рифат Фаткуллин, Сергей Адушкин. Шупашкарта виҫӗ ҫултан аслӑ шӑпӑрлансене пурне те садике вырнаҫтарнӑ. Малашне ҫулталӑк ҫурран иртнисене те ача пахчине ҫӳреме май туса памалла. Радужный микрорайонта пӗчӗкскерсене йышӑнма пултаракан пӗрремӗш ача сачӗ хута кайрӗ. Ку шӑпӑрлансем ӳссен кам пулас килнине суйланӑ та ӗнтӗ. Тӑрӑшсах конструктортан тӗрлӗ кӳлепесем ӑсталаҫҫӗ. Пултарнӑ пулсан малтанах кил ҫывӑхӗнче ҫӗнӗ садик купаласа лартнӑ пулӗччӗҫ вӗсем. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗн ӗмӗчӗ тинех пурнӑҫланчӗ. Пурӑнмалли ҫурт ҫывӑхӗнчех 120 пепке йышӑнма пултаракан садик туса лартнӑ. Ирина Бурцева икӗ ача амӑшӗ. Унччен иккӗшне те самай ирех тӑрса садике урӑх района ӑсатма тивнӗ ун. Нумай кӗтрӗмӗр эпир садик уҫӑласса. И халь пире кунта лайӑхрах пулать. Инҫе каймалла мар. Пирӗн инҫе каймаллаччӗ шутсӑр. Халь нумай инҫе каймалла мар. Ҫумрах удобно. Хитре. Пире питӗ килӗшет. Ку садике тӑватӑ ушкӑн ҫӳреме пултарать. Вӗсенчен ҫурри виҫӗ ҫула та ҫитмен. Икӗ хутлӑ ҫуртра вӗренӳпе музыка тата гимнастика пӳлӗмӗсем, апат пӗҫермелли лаптӑк пур. Картишри спорт тата вӑйӑ лапамӗсенче чупса уҫӑлса ҫӳреме май килет. 120 ачаран илсессӗн, вот 60 ача каяҫҫӗ икӗ ҫултан. Вӑл калать, тепӗр енчен илсессӗн, ашшӗ-амӑшӗсем ӗҫе тухас теҫҫӗ пулсан, ӗҫе тухма пултараҫҫӗ, экономикӑна аталантараҫҫӗ. Ӗҫрен килсессӗн, ачисем клуба кӗтсессӗн, вӗсем киле пӗрле савӑнса каяҫҫӗ. Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакансен те паян пысӑк уяв. Кунта хӑтлӑ та ҫутӑ ача-пӑча поликлиники уҫӑлчӗ. Унччен 850 ача тухтӑр патне Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районне ҫул тытнӑ. Халӗ юнашар поликлиникӑрах виҫӗ ҫемье тухтӑрӗ ӗҫлеме тытӑнать. Унсӑр пуҫне кунта процедура тата гинекологи пӳлӗмӗсем пур. Микрорайон ӳссе пынӑҫемӗн специалистсен йышӗ те хушӑнса пырӗ. Эпир кунтах пурӑнатпӑр, пиллӗкмӗш этажра. Кунта врач патне анма пире питӗ ҫӑмӑл, лайӑх пулать. Пӗрремӗш этажа кӑна анмалла. Поликлиника уҫни пире питӗ савӑнтарать. Эпир хаваслӑ. Хаваспах приема кайма шутлатпӑр. Кӑмӑллӑ кӗтсе илччӗр пире врачсем. Ытти ӗнтӗ пирӗнтен килет. Сиплев ҫурчӗ пулни, паллах, лайӑх. Унта ытлах ҫӳреме юратманнисемшӗн тухтӑр канашӗ ытлашши пулмасть. Халӗ 21-мӗш ӗмӗрте пурӑнатпӑр пулсан та кӑкӑр сӗчӗ кашни амӑшӗ пӗлет ӑна. Пуринчен те хаклӑрах япала хӑшне кашни амӑшӗ хӑйӗн ачине пама пултарать. Ҫавӑнпа та кашни килмессерен педиатрсем амӑшӗсене ӑнлантараҫҫӗ. Кӑкӑр сӗчӗ яланах ачапа пӗрле пулмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Родион Архипов, Андрей Шоклев. Нумаях пулмасть тӗп хулан администрацийӗнче Шупашкарти автобуссемпе троллейбуссен ҫул-йӗрне улӑштарасси пирки калаҫрӗҫ. Хӑш-пӗр вырӑнта улшӑну кӗртме те ӗлкӗрнӗ. Садовый, Ҫӗнӗ хула микрорайонсенче пурӑнакансене ҫакӑ самаях пӑшӑрхантарчӗ. Ку ыйтӑва татса пама пултарать ҫӗнӗ троллейбус. Мӗнле майпа, Мальвина Петрова каласа парать. Пӗрре пӑхсан автобус пек, тепре пӑхсан троллейбус пек. Тупсӑмне тӳрех уҫса парар. Шупашкар хулин урамӗсем тӑрӑх электричествӑсӑрах ҫӳреме пултаракан троллейбус ярасшӑн. Аккумуляторсен хӑвачӗ 20 ҫухрӑм таран кайма май парать. Ҫавӑнпа та ток ҫӳретекен штангӑсене вӑхӑтлӑх илсе хума та юрать. Пӗрре пуснипех хӑй тӗллӗн анакан штангӑсем вӑхӑта та перекетлеҫҫӗ. Ҫапла шиклене-шиклене эпир Ҫӗнӗ Шупашкара кайса пӑхас терӗмӗр. Икӗ хулана пӗр-пӗринчен 20 ҫухрӑм уйӑрать. Вӗсенчен 5 ҫухрӑм талккӑшӗнче электротетел пачах ҫук. Сарӑ ту тӑрӑхӗнчи Энгельс хулинче туса кӑларнӑ троллейбусшӑн вара ку чӑрмав мар. Кирлӗ пулсан вӑл Садовый е Ҫӗнӗ хула таврашне ҫӑмӑллӑнах кӗрсе тухма пултарать. 2012-мӗш ҫулта кӑларма пуҫланӑ троллейбус Тулӑ, Нальчик, Питӗр хулисенче тата Крым ҫурутравӗнче вырӑн тупнӑ. Паян ӑна Шупашкар ҫыннисем те пахаларӗҫ. Троллейбуспа ҫӳресе кайманччӗ, но паян ҫак хитре троллейбуса куртӑм та машина лартса хӑварса часрах чупса кӗрсе лартӑм. Ҫавӑнпа та ну, троллейбус питӗ илемлӗ, хитре, кӑмӑллӑ, таса, ҫутӑ, подвеска лайӑх. Ҫӑмӑллӑн, ҫемҫе илсе каять. Вот. Ҫавӑнпа та ну, хула та илемлӗрех курӑнать ку троллейбус кантӑкӗсенчен. Пилӗк маршрутка турттаракан халӑха пӗр троллейбус вырнаҫтарма пултарать. Экологи тӗлӗшӗнчен те, хӑрушсӑрлӑх енчен те питӗ паха ҫакӑ. Тата кӳмеллӗ ҫынсене кӗрсе тухмалӑх ятарлӑ хатӗр ача-пӑчаллисене килентерме пултарать. Маршруткӑра ҫук ырлӑхсем чӑннипех сахал мар кун. Удобство лайӑх унта, управление лайӑх тоже вӗт. Бесшумный еще вообще. Ну, ҫав енчен лайӑхрах усам. Ну, пӗринчен мӗнленнӗ, низкопольный усам еще ҫав енчен лайӑхрах халӑха кӗрсе тухма остановкӑсенче ҫӑмӑлрах вӗсене. Паянхи куна троллейбус паркӗнче 272 тимӗр урхамах. Вӗсенчен икҫӗрӗшне улӑштармалла. Пӗр ҫӗнӗ троллейбус хакӗ вӑтамран 8-9 миллион тенкӗ. Ку вара патшалӑх пулӑшӑвӗпе туянас пулсан 16 вырӑнне 10 миллион тенке ларать. Эп хам депутат пулнӑ май хӑш чухне те ҫавӑн пек троллейбуспа хула тӑрӑх ҫӳреп, ярӑнса ҫӳресе пӑхап. Мӗншӗн тесен ман пӑхас килет, мӗнле-ха все-таки мӗнле вӗсем троллейбуссем ӗҫлеҫ. Пурнӑҫа ҫӑмӑллатмалла, йывӑрлатмалла мар. Вот пӗрре тӳлесе хуть те хула тӑрӑх икӗ хула хушшине ҫӳрени, паллах ӗнтӗ вӑл лайӑх ҫынсене. Вӗт маршрутсене тем тӗрлӗ те ылмаштарма пулать. Кунта маршрутӗнче ӗҫ тӑмасть, мӗнпе ҫынсем ҫӳренинче ӗҫ тӑрать. Ҫавӑнпа эп хам унччен те каларӑм ӗнтӗ ӑна, маршрутсене ылмаштармалла, вӗсене йӗркелетмелле, тирпейлемелле. Но тепӗр енӗ пур, ҫав маршрутсем ҫинче лайӑх, тирпейлӗ, халӑха кӑмӑллӑ тата экологине сыхлакан транспорт кирлӗ. Ҫынсене тухса кӗме питӗ удобно. Аял вот кондиционер кун троллейбуссенче пур, видеонаблюдени йӑлт пур. Питӗ лайӑх, питӗ кӑмӑллӑ. Акӑ вӑл 21-мӗш ӗмӗрте хула тӑрӑх ҫӳремелли троллейбус. Ҫула май хыпарсемпе те паллашма пулать. Кондиционерсем вӗртернине шута илсессӗн урамри шӑрӑхран пытанма пулать. Тата ҫитменнине кӗске вӑхӑтра пӗр хула вӗҫӗнчен тепӗр хула вӗҫне ҫитме пулать. Калӑпӑр, Ҫӗнӗ Шупашкартан Шупашкара эпир 25 минутра ҫитрӗмӗр. Паха енсем чӑнах та нумай, шутласа ҫитерме те ҫук. Пӗтӗмӗшле илсессӗн ку троллейбуссене туянма пулать терӗҫ ертӳҫӗсем. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров. Шупашкар администрацийӗнче те паян тӑван халӑхшӑн пархатарлӑ ӗҫсем тунисене чысларӗҫ. Хула кунӗ умӗн Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннине палӑртрӗҫ. Шкул директорӗ, тухтӑр, ҫыравҫӑ, ӳнерҫӗ. Кунта пуҫтарӑннисенчен кашниех тав сӑмахне тивӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫулсерен хула кунӗ умӗн тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакан чи пултаруллӑ та хастар ҫынсене Шупашкар хула администрацийӗнче саламлаҫҫӗ. Шупашкар хулишӗн хастар ӗҫсем тунӑшӑн медальпе пурӗ ултӑ ҫынна чысларӗҫ. Вӗсенчен пӗри чӑваш халӑх писателӗ Анатолий Кибеч пулчӗ. Шупашкар тесессӗн ӗнтӗ ман пӗтӗм обществӑри пурнӑҫ, обществӑри ӗҫсем Шупашкарпа явӑҫса тӑраҫҫӗ. Эпӗ иртнӗ ӗмӗрти 90-мӗш ҫулта хула совечӗн депутачӗ пулнӑ. Калӑпӑр, вот, эпир ун чухне Шупашкара сӑн кӳртес тесе ун гербне ҫирӗплетрӗмӗр, ялавне ҫирӗплетрӗмӗр, гимн пулчӗ ун чухне, хаҫат, Чебоксарские новости. Пӗр вӑхӑтра эпир ӑна чӑвашла та Шупашкар ятпа кӑларма тытӑнтӑмӑр. Хулара, вот калӑпӑр, троллейбусра икӗ чӗлхепе чарӑнусене палӑртаҫҫӗ. Эпир, эпир тунӑ ӗҫ. Кунтах Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинне палӑртрӗҫ. Сумлӑ ята Чӑваш Республикин промышленноҫ тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Иван Долгушин тивӗҫрӗ. Малалла эпир сире Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗпе Иван Долгушинпа паллашма сӗнетпӗр. Паллашӑр, Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ Иван Долгушин. Чӑваш Ене вӑл 44 ҫул каялла Свердловск тӑрӑхӗнчен лекнӗ. Чылай ҫул Шупашкарти трактор заводӗнче тӑрӑшнӑ. Пӗрремӗш трактор конвейер ҫинчен аннине вара нихӑҫан та манмӑп тет. Это такое было, ну, как... Ку пулӑма пӗрремӗш ача ҫуралнипе танлаштарма пулать. Карапа шыва яриччен чӑнах малтанах шампански кӗленчене ҫӗмӗреҫҫӗ. Эпир те ҫаплах турӑмӑр. Кустӑрмасем айне харӑсах икӗ кӗленче хутӑмӑр. Кайран кашниех ун ванчӑкне хӑйпе пӗрле илчӗ. Кӑсӑклӑ самантсем Иван Долгушин пурнӑҫӗнче чылай пулнӑ. Вӑл тӑрӑшнипе Шупашкарти чи паллӑ проспект трактор тӑвакансен ятне илнӗ. Шупашкар хулин хисеплӗ 33-мӗш гражданинӗ Иван Долгушин пытармасть. Сумлӑ ята тивӗҫнӗ ҫынсем пирӗн республикӑра сахал мар. Чи кирли вара хисеплӗ ята тивӗҫни мар. Республика, ҫӗршыв аталанӑвӗшӗн пӗтӗм чунтан тӑрӑшни тет вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Ҫулленех хӗрарӑмсен юсанмалли колонире уҫӑ алӑксен кунӗ иртет. Ҫак вӑхӑтра саккуна пӑснӑ ҫынсем тӑванӗсемпе тӗл пулса мӗнле пурӑннине кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Кулленхи пурнӑҫ йӗркипе те паллаштарма май пур вӗсен. Малалла айӑплава пурнӑҫа кӗртекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗ ӳкернӗ сюжетра. Улатӑрти иккӗмӗш колоние лекнӗ хӗрарӑмсен уяв. Мӑшӑрсемпе тата тӗпренчӗкӗсемпе, ашшӗ-амӑшӗсемпе тата тӑванӗсемпе тӗл пулма вӗсене 4 сехет панӑ. Паян кунта 690 ытла саккуна пӑснӑ ҫын шутланать. Килекенсем валли айӑпланнӑ хӗрарӑмсем ятарлӑ программа та хатӗрленӗ. Чӑваш халӑх тумӗсене тӑхӑнса вӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Пӗри ташлама ӑста, тепри юрӑ шӑрантарма маттур. Уяв пайне уҫнӑ май колони ертӳҫи Юрий Шушарин уҫӑ алӑксен кунӗнче кунта лекнисен пурнӑҫӗпе паллаштарма май пурри пӗлтерӗшлине палӑртрӗ. Концерт хыҫҫӑн пуҫтарӑннисем колоние лекнисем мӗнле пурӑннине пӑхса тухрӗҫ. Чи ҫывӑх ҫынсем ирӗке тухсан тӗрӗс-тӗкел пурӑнма пуҫласса шаннине пӗлтерчӗҫ. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.